Phari, chwng tini o Kolosai 2 ni 6-7 o kokno twi chwng swrwnglaino. Chwng tini o motha hwnwi kuthumlai tonglaima ba, Khristono kwtwngwi chwng surlai tonglaima ba, obo kunu dormo ya. Obono norok dormo hwnwi ta uansuk di. Obo Kaitor kwthangno khulummani se. Srishtikorta Kaitorno khulumnani tei mwthangjakna bagwi chwng kwrwnglaimani se. Aboni bagwi oro belai srai se khe sao Kolosai 2 ni 6-7. Belai srai se khe sao, chwng jodi Jisuno Subrai, Jisuno Kaitor hwnwi se gosi phaikha hwnkhe, belai srai srai. Jisuno jodi ang Kaitor hwnwi Subrai songwi phaikha hwnkhe ang tamo khlaina nangmale, a Jisuo yarung surnani khlai di, tei boni saka twi sakno songchana khlai di hwnwi sao. Belai srai srai. Chwng Jisuno khulummani uddesho tamo wngkha khe mwthangjaknani bagwi, phiyokjaknani bagwi. Aboni bagwino Kaitor boni thwi bai mothano swnamo, mothano paikha. Aboni bagwi motha, motha hai mangnai. Motha abo kisa de kabang ya. Khoroksa khoroknwi bisingo phano Kaitor motha hwnwi sao. Ani mungwi khoroksa khoroknwi kuthum kha hwnkhe aro ang tongnai hwnwi sao. Hwnkhe a motharokni bisingo thanglai phailai hamjaklaimani abo tongna nangnai. Mothao sabo tamo wngwi tongkha, chini kunu asejai kwrwi khe chwng abo motha wngya. Tei mothani asol somosa buphuru phaiba, jephuru thwilaio, thanglaio, kailaio, borlaio, aphuru se asol somosarok phaio, aphuru se somosarok nukjago. Jodi chwng kwthalai kwrwnglai tongya khe abo belai problem o phaio hai se, belai problem o phaio. Srai srai wngna nangnai chwng Jisuno khulumnairok. Joshua aboni bagwino Israelrokno sakana paithago, bo family kaisa yang phainai, bo sao bwlai Israelrokno, norok Kaitorno khulumwi de manno hwnwi sing. Israelrokno singo, norok Kaitorno khulumwi de manno, kintu ang le ani nukhung le Kaitorno khulumnai. Khulumya khe khulumya, norok tini decision nadi hwnwi sao. Dormo ya. Aboni bagwi a chwrairokno ang obono sai khe phaio. Norok abo tamni sanai kainwi rungo yapri sejak. Ayango buya, yango buya, aroni buya, oroni buya wngjak. Srai srai chwng wngna nangnai. Aboni bagwi, oboni bagwi se mothani uddesho. Kisa de kabang ya, chini bisingo jodi kwthalaimani, hamjaklaimani, thwilai thanglaio thanglai phailaimani tongna nangnai, abo bahai khe wngnai khe hamjakma tongmani bisingtwi wngnai. Aboni bagwi motha motha hai ma wngnai. Ang jodi Kaitorno suriya wngkha khe ang sabono suri tongba? Ang mungsa swk manwino suri tongo. Abo ang sai maya phano wngwi mano. Ang jodi kunu ekta man, ang Kaitorno suri maya, Kaitorno ang khulumwi maya wngkha khe norok uansuk sidi ang kunu ekta manwino khulumwi tongo, abo ima khe direct thangwi khulumna nangya. Chini bwkha bisingo kunu ekta manwino ba kunu ekta lachimanino, kunu ekta buino kirimanno abo bwkha bisingo kotorma khe tonikha. Abono nang kirijagwi ang abono khulumwi tongkha. Pholao khulummani. Aboni bagwi motha, motha hai wngna nangnai, a motha abo Khristoni motha, abo thansa, abo kwrak motha. Aboni bagwi chwng je tong, chwng at least Kaitorno surinani jora chwng marinai. Sapta kaisa o koi ghonta phai, chwng waisa hisab khlai man hai. Prai 100 bisik bo. Chwng 24 ghonta, salo 24 ghonta hisab khlai kha khe. Hakhe ang 1 ghonta Kaitorno jora rima glak de. Hakhe ang bahai khe Kaitorni a motha wngno na 168 ghonta. 168. Aboni bisingo 1 ghonta jodi ang Kaitorno jora rimaya kha khe, chwng bahai khe Kaitorno khulumo, Kaitorno suri hwnwi chwng saraknai. Kaitor tamni bagwi chwngno chongkha na? Uansugwi naikha chwng. Chwng to tamni sanai, agi je Kaitorno maya phurugo chwng tamo khlai? Bosor, bosor waisa thangphani paikha hinwi chwng uansuklai. Kaisa jora nai, kaisa melani jora, waisa thangphani paikha hinwi uansuk. Kaitor bai kwrwngwi tongna nangnai chwng. Oro tamo salai di, pori uana, Kolosai 2 ni 6. Tamo sa, chwng bahai khe motha tornai loknai chwng uana laio. Chwngni je aha je tongma mochomsa se chwng mochomsa wngwi maya. Je tongma chwng motharok se A kisisa se chwng thansa wngwi maya tei chwng sabono tubunai. Sabono chwng sakki rinai. Sabono chwng bahai ringwi tubunai. Chini apod bipod kwbangma tongo, mothani kaisa obo somosa, somosa jorao chwng kwthalai phunukna nangnai. Abo phunugwi maya hwnkhe chwng bahai khe wngnai. Aboni bagwi oro sao, belai ang kok kom sanai ni tamsa, Khristo Jisuno 2ni 6o, Khristo Jisuno Subrai songwi phaikha ba, bo bai thansa khe tongna khlai di hinwi sao. Belai srai srai. Jisuno jodi ang Kaitor hinwi gosi khang khe, Jisuno ani Subrai hinwi ang jodi gosi khano hwnkha hwnkhe, boni bagwi tini swk jora ang asing asingwi ba katiwi tini swk jora ang bo baino tongsinai, thwibo ang bo baino tongsinai hinwi jodi bwkhao kok rijak, bihisa nai paijak hwnkha hwnkhe, tamsa oro sao, thansa khe tongna khlai di hinwi sao. Jisuo thansa khe tongnani khlai di. Teini masni simiya, teini bosorni simiya, tini tabukno srai srai wng di. Ang Kaitorno surinai borok de. Ang Kaitorno khulumnai borok de. Tamni bagwi ano Kaitor chong. Kaitor ano chongya, chongya khe ba ang ba haino khulumwi bo tamo, khulumya bo tamo, abo hai se wngwi tongkha. Tamni bagwi chong ano. Israel rokno jephuru Egypt hani Kaitor tikhlai tububo, tamsa Kaitor, ani borokno yakarwi rohorwi borok ano khulum tung hwnwi sao. Kaitor tamni bagwi chongna singno. Jisu Khristoni bisingtwi Kaitorni a ganao chwngno sokphaikha, tamni bagwi Kaitor chong khe khulumjaknani, chini Kaitor khulumjaknani muchungjago. Tamni saide man, tei kaisa jinis muitu narwkdi, Kaitor chini Kaitor risi gwnang Kaitor. Bono karwi mungsa sino chwng khulumkha khe bejal tongo, kirima tongo, pai thangbainai bebak kunu phan tonglak. Abo hai. Tamo bai ro sao bini bisingo thansa khe tongkha khe, kwphai tongkha khe tamsa bini bisingo yarung surna khlai di. Jisuo yarung surnani khlaina nangnai. Chwng Jisuo yarung surjak de motharok. Nobor phai khe kwagwi de thangjani. Chwng buphang kaham kaham nugo, nobor phai khe baksa kwagwi thango. Kintu baksa buphang chikon chikon kwagya, tamni karon boroni a rairung bisingo surjakni bagwi. Jisuo yarung surnani khlai di, bini saka twi sakno songsana khlai di hinwi sao. Jisuni saka twi khe sakno songsana khlai di, chwng sak kebel. Aboni bagwi oro sao, tamsa. Jisuni saka twi khe sakno songsana khlai di, norok phwrwngma haino poito rak rwrwk di, hambai mang rwui tong di hinwi sao. Poito rakna nangnai chwng, biswaso rakna nangnai chini biswas. Chwng Jisuo suri manya, boni kok chwng khwnai maya, mothao surimao chini bwkha thangya, tamni hwnba chini poito kebel, chini poito belo, udru mudru nango, chwng montro no kiri sinai, keu kirijagwi tongo jodi Jisuno chwng kaham khe suri ang khe, montro no kirinai, omo hai kotor rokomni kirinai. Chwng poito o belo, tamni hinba chwng Jisuo, chini Jisu bai chwng thansa tongya, tei chwng Jisuni saka twi sakno songsana khlaiyani bagwino poito belo chwng. Ang bagwi chwng jodi poito o belmang, belmang, belmang tongkha khe chwng salsa kwlai thangmano chwng sai manglak, chwng raknani bagwi lama bo naitugya. Tamni ang bo bai chalmang tongo. Bru songno sao tamsa 10ni 11 o, Jisu bai, Kaitor bai tonglaina nangnai motharok. Kaitor bai tongnani sao 10ni 19 o tamsa naidi. Hibru 10ni 19 tamsa naidi. Omo hai sao, takhukrok, bebakno sao, takhukrok, hakhe takhukrok, Jisuni thwi bai khe chwng khotol kwthar kugo kha khibiui habwi mansukha hinwi sao. A Kaitorni noktharo Jisu Khristo thwi yang kha khe, Kaitorni noktharo ochai bokhorok simi se habwi mano. Kaitorni a kwthar kukni kwthar kuk hayao sudo ochai bokhorok simi se habwi mano. Tabuk duniya dari nai tongma hai. Kintu sino tam khlaikha? O khotol kwtharo hapnani bagwi odhikar ri rikha. Jisuno khulumnani, Kaitorno khulumnani bebakno sujuk ri rikha. Ochai simiya, pastor chongkho simiya. Chwng abo ma bujinai. Kaitorno khulumnani, a Kaitorno chwng oro simiyo, mol brum brum sorgo bo thangwi khulumnai, chuknohao thangwi bo khulumnai. Chini surima kisa srai srai wngna nango. Chwng yango buya, yango buya, twi kwchar majaro yakung rijak khe chwng yango kwlai thangnai, kwchar majaro kwlai thangnai na, ayang ni na ayang ni. Aboni bagwi chwng kaham khe srai srai khulumnai khe kaham khe khulumdi, kwrak khe khulumdi hai se Kaitorno. Tei tamsa oro, oro mai sao, aboni bagwino takhukrok Jisu Khristoni thwi bai chwng kwthar kuk hayao kha torwi habwi mankha. Ta kiridi hinwi sao, agi butharjago. Kaitorni a noktharo kebo habwi manya. A ochai kotor se kisisa phano pap khlai kha khe kirijakma bai yakungo duri khaui ma habo hinwi sao. Thwi thang kha khe kebo o kwthwino thangwi manya. Sotonwi ma tobo. Bisik kirima singsa Kaitor. Bisik pobitro Kaitor. Pap kisisa tongma bai se a ochai kotorma, ochai kotor, ochai bokhorok thwi thangwi mano. O Kaitor chwngno aswk khe maya khlai kha, khairok kha, kotor kwthar kogo habwi bebakno Kaitorno sudan sujok ridi kha hinwi sa. Tabuk le chini bagwi bebakno ridi kha hinwi sa. Abo bahai sombhob? Jisu Khristo ni thwi saklaijakmani bagwi. Kaitor norokni barja manjak ochai kotor chwng mankha, Kaitorni nokni barja manjak ochai kotor chwng mankha hinwi sa. Bahai khe sombhob abo? Karon a Kaitorni nogo khoroksa ochai kotor chwng mankha. Sabo abo? A ochai kotor sabo? Jisu Khristo. Bo baithang nijini thwino tlangwi sorgo thangwi Kaitorni thani yachakjak kha hinwi sa. Nini ani bagwi thwi tlangwi thangkha. Tabukni ang bono twi serious wngya wngnai. Tabukni ang bono khulumkhe tamo khulumkhe khulumkha, khulumya khulumya hinai. Belai kirima singsa Kaitorno chwng khulumwi tongo. Maya gwnang Kaitorno bo khulumwi tongo chwng ma bujinai. Chwng Jisuno side kaisa nuhuro, "O maya gwnang bwle bo." Kibo kirima singsa Kaitor bo. Jobo jolnai mol brum brumni Kaitor bo. Abo simi ya. Tei tamo sa, oro sa phaidi, o 22. Hakhe phaidi, bwkha khulasa khe poito kwrak khe Kaitor bai tonglaiano. Bwkha sitra kuphur khlaijakno twi phiya twi kaham bai suchajak bwsakno twi chwng Kaitor bai tonglaiano phaidi chwng. Khatungwi salaimano kwrak khe romwi tonglaiano. Kwrak khe romna nangnai jora phaikha. A Jisuno, Kaitorno kwrak khe romnani nangnai, khatungmani a kokno korok kwrak khe romna nangnai, tamni hwnkhe Kaitor bini kok nariknai hinwi chwng kha beraui tongwi mano. Kaitor kok nariknai. Naphainai salsa. Nwng tiyar de tong? Jisu phaiphuru chwng thangwi de mano. Aboni bagwino kaisa jagao sao, o Jos bai randijwkni rungthoma dong khana. Paithago tamsa. Paithago poito gwnang borok bai de ang malaino hinwi sao. Chini Probhu chino twi uanajakmani. Poito gwnang borok de malai phaino ang phaiphuru hinwi sao. Tamo wngnani ono swngchar bo pade paina jani chwng uansuk. Borok painani bahai rok bo aswk kaham kaham hinwi chwng uansuk. Painai, bebak painai. Kunu phan tongla. Bebak ses wngnai. Ekta jora je manwi available tongmani abo pai tongo. Aboni signal rwi tongo chwngno. Petrol rok pai thangmani, 2050 o pai thangmani. Chwng tabuk, aboni bagwi tabuk, abo current ni, abo electric phaibai kena bole bike taik joto. Bebak pai thangmani. Kunu jinis manthok glak. Abo hai. Aboni bagwi painai, bebak painai, kaisa nuclear bomb phari kaisa sara prithibi pai thangmani. Tamno twi asai tong chwng. Oro tei tamsa. Phaidi chwng khatungwi salaimano kwrak khe romwi tonglaiano. Tamni hinkhe Kaitor bini kok nariknai hinwi chwng kha beraui tongwi mano. Buino hamjak rwna bagwi nai tamsaro 24 no kaham khe khwnadi. Buino hamjak rwna bagwi tei samung kaham khlai rwna bagwi phaidi. Chwng kiching chwng jogo jogo wnglaiano. Motharok kuthum lainani tongna nangnai. Thanglai phailai jogo jogo wnglaimani tongna nangnai. Motha, motha hai wngya khe abo motha wngya. Saisung se abo. Buji khna bole motha tamno hinba. Chini Kokborok khe tabuk bujina bagwi group kaisa borok tabuk mano khajagwi tongmani, sao bai khajagwi tongnai abo Jisu Khristoni thwi bai ba hamjakma bai khajagwi tongmani kokno se sao. Aboni bagwi motha chwng kiching chwng hamjaklaina tongnai, jogo jogo wnglanai. Thase thanglaiya. Ang kaisa motha o thang, motha kotor. Ekta motha kotor, abo aswk khe emon jora motha kotor mankha. Aroni borok professor poito tongo. Khanadi kaham khe, motha kotor, building nok, chakri khlaina obab kwrwi. Jogo jogo wnglaimani kwrwi. Tamo saiman, kuthum laimani kwrwi, thanglaimani kwrwi, phailaimani kwrwi, even thwilaimani o suda se borok thanglaiya. Tamo wngkha saimana, thwilaimano thangwi borok, a borok bo kha bainai girja rogo thangliya tei. Kailaibari o thanglaiya. Aswk motha kotorma professor chakri, chakri kwrwi kebse kwrwi o jaga o. Bebak se chakri khlaio. Aboni bagwi abo bahai khe wngkha saiman. Thanglaimani kwrwi, phailaimani kwrwi, bumung simi nam matro Christian sing, bumung simi Christian wngwi tongkha. Na girja o thango, na surimang noktharo thango sing, a thwilai phuru simi se sing muitu manjaklaio. Aboni bagwi borok bo thanglailiya, phailailiya, aste aste khe a motha ransawi tabuk tei waisa revive wngwi tongo motha. Chondi Thakur motha, nang tei khogwi tongliya. Chondi Thakur motha kotorma ekta jora o. Aro Tripuri convention poino wngkha na, program kotor mankha. Tabuk tei waisa aro revive wngwi tongo. Bujikha, bujina bagwi se ang sao, obo norokni bisingo tondi. Abo hai. Aboni bagwi ang practical kokno sao, chwng ma bujinai, jora jora o chwng obono saimaya wngwi mano. Tamni aswk horo tamni khachiklai tonglai. Tini ang tongano khana tonglak, ang abo kaisa muitu khainak di. Norok bai ang sob somoi tonglak. Abo kaisa ma muitu manangnai norok. Aswk khachigwi thangwi phailaimani tamo ang rang manna bagwi diba? Obo soina. Chwng kaham khe Kaitorno chwng suri manna rwnai, Kaitorni samung tangnai khir khir khe phaima nugwi tongkhe norok abono jora norok kha baksa khe norok ma yachaknai hai se. Hinkhe le tei kunu khlai kwrwi. Ulo khe kapna sara tei kunu kwrwi. Mokna sara tei kunu phan phaiglak. Swraimung sara kunu phan phaiglak hai se. Aboni bagwi phari kwbang ya je tongmani no suri lainani o kokno se sawa. Na, chwng to borokno ho ho khe borokno borom tubunai ba. Je tongmani kokno se sawa. Tongmani pas soi jon, a pas soi jon suri laigana ba. Abo se naio. Aboni bagwi jogo jogo wng lainani kokno sao oro, kuthum lainani kokno sao. Tamsa baksa baksa thansa khe kuthum laima yakar kha. Phaidi, chwng abo hai ta wngdi. Abo wngyawi phaidi chwng kiching chwng bwkha rak rilaiano. Subraini sal sampui phai rwngmano nugwi tongbaima ba teibo kaham khe rak rilaiano hinwi sao. Kuthum laimani yakar kha bororok hinwi sao. Motharok tamo hai masangya. Kuthum laiya hwnkhe to masangya. Suri laiya hwnkhe to masangya. Sob somoi samung, sob somoi samung. Buphuru ning ang, ning suriya khe sabo surinai, ning khulumya khe sabo khulumnai ya Kaitorno. Tamni bagwi Kaitor sino chong. Samung, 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 samung tei pailiya sini. Kwthwi hakoro thangya sak jora sini samung painai diba? Pare paino kebo de paikha ni sa o swngcharo. Paiya ning ang se jora marinai, ning se swnamwi, sing se swnamwi mananai. Aboni bai oro sao. Buino hamjakna bagwi, samung kaham khlaina bagwi, chwng kiching chwng jogo jogo manglainai, baksa baksa kuthum laimani yakar kha. Saborok abo? A kisu kisu motharok kuthum laimani yakar kha, thang laimani kwrwi, phai laimani kwrwi. Ibo kintu mothani kaisa ruk kotor mang norok. Nukhung surimo khe dui tin jon rok, char jon rok, amhai motha kotor bo tongo teibo, abani under o khobjakya. Ang nugwi uanao, tamo wngbai kha borok. Sudu rang puisa, ang nugwi uanao, tamo wngbai kha borok. Sudu rang puisa simi de. Rang, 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 rang himang chakri ni obab kwrwi, chakri mang se, chakri khlainai mang se. Ar rang gwnang rok se, rang kwrwi khe masango, rang gwnang ni gwnang rok se abo tei girjao suri phaiya. Borok le tamo somosa wngkha na? Sakar le? Borok to rang tongo. Tamni suri maya? Rang kwrwi hinwi bo suri maya, rang gwnang hinwi bo suri maya. Sabo suri manai? Je ni bwkha tong. Abo se. Aboni bagwi oro sao, Jisu Khristo phainani belai sampai phaikha. Aboni bagwi tam khlainai chwng kha rak ma, kha ma rak lainai. Khoroksa tei khoroksa kha ma rak lainai sao. 26, 27 pori mathak sao nang. Chwng kubuino saui man baiwi naidi tamsa. Kubuino sanmai tongmungno sumsok khlaina hwnwi khlai tong khe sumsok sakhagwi manai abo twi ratharmung to kwrwi hwnwi sao. Ang Jisu Khristo Kaitor kubui bebak saimani yagulo bo ang tonggra sinai. Khlaigra liya, hwnwi tong khe abo twi papno sakhakjaknai tei kunu lama kwrwi hwnwi sao. Som para bi hwnkhe obo wngwi maya kintu abo kok khitari kok sama se. Kunu som para bi da tongba? Hai phano para bi wngwi thang khe tam khlaijaknai tongba aro bono tei som buti ribo tei para ri maya. Lamao katuljaknai hai wngnai hwnwi sao. Khel kaisa khlaina di. Kaitor je borokno hamjago bono saprago. Kok khnaya khe yakar rio. Israel rokni norok obostha khna di. Israel rokno Kaitor aswk kheno hamjago. Kintu Kaitorno yakarma bagwi sara prithibi o Israel rok hai kebo butharjakya. 60 lakh Jihudi butharjago. Hitler bai nok saidi man. 60 lokho, chini Tiprasa rok bisi 12 lokho se. Jihudi rok 60 lokho borokno soknani gas poito pai thangkha hinwi sao. Aswk khe butharjakha 60 lokho. Tamni Kaitorno yakarmani bagwini, Kaitorno khibimani bagwini. Ama hai kunu jati amai khe khlaijakya kho. Kaitorno je siniwi nai sak nangjakya hwnwi teibo kirima singsa tong hai se. Abo hai. Aboni bagwi 27 pori mathak sing tam sai. Tamo khe ulo wngnani kirima tongo, tabuk to sak nangya thikno, tamo wngnai ulo wngnani hinmano simi se kirina tongo, kaisa kirijaknai tongo, abo wngkha paithak salni kokno sao. Ulo wngnai buj thumjakmani, thumjaknano tei Kaitorno kebengnairokno sokomornai kirima singsa horno simi kirina nango hinwi sao. Chwng sak nangjakya, tini bo omo hai khana bo hai khe kaisa kirima nasingwi tongo, abo khe tamo horni kundul hinwi sao. Aboni bagwi phari je Kaitorno twi chwng khulumnai tonglaio, o Kaitor maya gwnang thikno, hamjaknai thikno. Bo warning bo rio, a Kaitor bo bai kwrwng thung hwnwi bo boni borokno bo rohoro. Bar bar rohornai, waisa ya, wainwi ya, waitham ya, dol gwnang khe kwbangma rohornai. Aboni pore o chwng bwkhano kwrak khlaite, khlaite, khlaite thang khe, a som para biyano le tei kunu khlai maliya. Tei kunu khlai maliya. Aboni bagwi phadi jora tei nasingwi tongya singse ma agulainai, je tongmani kuthumlai sulaina nangnai, je phaiyarokno ang to thangkha, norok bo pal khe jora nalai ano karibo sahona nangya nong ano mankha khe thanglai pal pal khe surinani ba surilaikha ba berai phailaikha tei kunu khlai kwrwi. Kaitorno khulumnai khe khulumnai, srai srai khulumya khe khulumya. Aboni bagwi phari chwng Kaitorno kisa phano kha nangwi khulumlai tonglai ano obo se motha. Motha chikon kotor ya do, Bible ni moto khe bai biblical je motha abono gwnang motha. Singkhe o building naithok naithok abono motha gwnang. Abono gwnang hinya. Je motha Kaitorni kok bai tongo, a motha se gwnang. Buji khna bwle? Motha gwnang wngna nangnai. Abo se. Padi aswk wngthun, chwng tini o je Kaitorni kokno khnalaikha, abo wngkha Jisu bai thansa khe tongnani, bo bai kwrwngwi tongnani, boni bisingo yarung surnani, boni saka twi khe sakno songchanani. Abo sini nangnai. Haida. Padi aswk wngthun.